Hi, it's Misha Katrina. Agus mar ekin shif tá braces ar. Tá mé frastal ar ace braces fwy lohar le Dr. Kevin O'Regan agus vi an servish gohunta gur fad. Is muntra mé agus rivishin ni raf ma fiach le dírach ach an ish tá si dírach agus tá mé harav es as the lo. Tá barn shigum igian misa agus beg mé ig fall reig leis na cín ar vor agus an shin veg siad reig. Tá áhas an downer am go bhfuair mé iad agus mullhann díobh dul agus iad a fháil coma. Sláinte.